IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Manamnama iti panaglukatan ti kadakkelan nga Bagsakan Center iti Ilocos Norte nga masarakan iti siyudad iti Batak. Una ni Governor Celia Arneta Marcos ti Bagsakan na Center ket manarimanan ti koordinasyon da iti Batak City Government para iti manamnama nga panaglukat na into Marso. Inabaga na nga ti Bagsakan Center ket adaan ti kalawang 1,312.5 square meters nga sirig iti Batak City public market. Napunduan dito 30 million pesos manipot ti Department of Agriculture karaman 26 million pesos para penang iti building, 3.5 million pesos para iti hauling truck, ken 500,000 pesos para iti marketing equipment kas iti weighing scales, plastic crates, ken kastamatan iti pallets. Maragsakan iti Batak City government gabuta dito iti Agbilong Sentro Komersyo iti Ilocos Norte nga napunduan manipod ti DA kinadanto pa iti lugar nga pundo manipod iti Batak City government at dapat tinapintas nga comfort rooms kinadumapay nga facilities iti Bagsakan Center nga isut magpanakkel iti agdama manipod iti Batak City government. Mangnamnama dagiti manalon iti probinsya nga dito iti pangi-transport na produkto para pelang itinanay nga marketing iti entero nga puyan agraman iti entero nga Region 1. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.